dawr tla kan khar ih, cunin zirlai pawl khal sisehla, a zir um khal sehla khi kan cawltir phah phah kha i rak ṭul, kan tlungtir kha tikhan thil ti khi a bahlah ih, cun customer ra duh ti vek tla len kha lekhan kha lekhan theih lo bawk ih, cun khi sumpai tla rak harsa tikah khan ti nikum thawn cun danglam tuk ih maw, eng saw mitin khal in kan theih vek kha rak si ih kha tam takin kan ciah rori ciah kha cu maw. Kan dawr ih tuah theimi hi a tam ih maw, eng saw ti ding, a ci zawng khin in khi ci 50 cuang, ci 60 in zik deuh thaw in khi kan tuahmi khi hiti lui sin ke tiang in khitin kan tuah ṭheh thei ruangah khin a tam bik an rung tuah kha cu tunvek boruak ah cun in sam thiam kha rak si mai kei maw, nunau hrangah cun hmansehla lukholh hman hi eng saw kan massage ṭheu ruangah kha lukholh tivek, hmai facial tivek cu um cun um ve tho ih hmansehla mitun kan rel vek deuh tho in kha tam cun tam lo. Minung paziat tiah cun ṭih ciah cun in khi ka rel thiam lo ih maw, a in bang aw lo ih kha hmansehla sumpai ah khan an thlau te khi nan ah, December, November tla kha cu kum khat sung ih hnatam bik thla rak si tai ti. Te khi nan ah thla khat sungah khin in kha ting 50 rak lut ding rak si bang ta sehla khi tunvek ah cun in ting 20 ti vek lawng kha khati vek khan in a lut tai maw. Covid khimi a boruak a pek hrawng vek phei kha cu ni khat ah pali lawng kan lekhan. Cun pali si ih a hngak ding hman a dawr sungah kan lut tir lo ih maw, mitun ka rel vek dawr a lengah um tir ih ti khan in. Mal doh sisi e. Kan discount rero si. Discount lo cun in a ngah lo si lawm. Eng saw dawr khi san ding khi eng saw a san hrangah phei cun a ol lo zual. Kanmah hrangah cun in malten khi mah inn le dawr a rak si tikah khin ti 50% tóp ih kan rak discount hmanah khi wenṭhang kha malte kan pek cun malte rak cian cun in khi hna um lo hnakin ti khan in kha khami thuhla men khin a rak si. Cu lo cun in eng saw a ret kel maw, nikum vek ih te khin ah kan tuah ret vekin a zat khan kan tuah ngam lo. Tun hmanah mi pathum ah khin mi pathum an rung tuah len pakhat kan free, khat khan kan tuah ih maw. Khan ni khatin kha kan discount dan khan bang lo zel ti khan in maw. Samphiang rak si kha len kha si a ṭha bik pawl 50,000 rak si cun in 25,000. Khatin si kha dawr khan hngak hrangah kha cun in a cian lo vek ah cang ih maw. Khan kan discount nan cu khat khan a si cun a cang len 40%, thla dang leh len khan in 25% khati khan maw. Cun tun cu kan discount dan cu mi pakhat ah kan discount nawn lo in kha rate kha a hniam bik ihsin in kha an tuah thei, mitin an rak tuah thei ve nak ding in kha ti khan rate kha kan rate ih cun in mi pathum an rak kim len kha anmah hawipi tete tla sungkhat tla siseh rak tuah tete dawn um len kha khan pakhat kha kan free ti khan. Covid ruang si aw, tiang saw cun tu kan theih vekin hi khawvel pumpi in khi kan rak, kan zate kan harsatnak bik a rak si ta ih khi ei in kan hawl len khi a rak ṭul thotho tikah kha khami ruangah khan in malte tal tete maw khati a rak um thei cun in ti thu men ah khan in tuah lo len a ngah lo ih maw khami ruangah khan in thinbangnak um e. Ziang so ti cun in khi wenṭhan man rak pek ve khi rak ṭul ve bawk thawn in ti cun in khami ah khan in ziang lo bungrua le si ve len rak in dawr ve tho a ṭul a ong lo top ding ti vek len ngah ve lo cu. Pakhatnak cu hnaṭuan kan nei lo ruangah si cio, paisa kan hawl har cio. Culen pahnihnak ahcun paisa har thawn puai um lo tikah cei aw kha kan paih nawn lo, cumi si ko a dik ahcun. Kar khat ah hin ni ruk kan ong ih ni hnih hrawng lawng, cumi hmanah minung pakhat lo le pahnih, a tam bik pathum khati hrawng lawng kan nei. Nikum lam ahcun tuvek November thla thok hrawng, October thla hrawng ihsin cun kar khat ahcun kan cawl dah lo. Colhni tla cang len voi hnih voi khat le in dil phah phah ṭheu ih cutin kan ṭuan. Tukum cu zianghman um nawn lo top si ko. Customer pawl tla in dil, tukum cu paisa kan har cio ih ziangtin discount tuah dan te nan ngaihtuah maw in ti. Tu hmai thla ni khat ihsin ni giat tiang hrawng Christmas tiang maw, ni 10 sung maw, ni 20 sung tivek hrawng kha sam phiang le sam color tivek pawl, sam kir, sam color kan vek pawl an tuah le cumi hna pawng ṭin tivek kha lesawng in kan tuahsak thluh tum.